Дорогие зрители, благодарим вас за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на наш канал и нажать на колокольчик, чтобы не пропустить следующее видео. بسم الله الرحمن الرحيم. 522-нчи гьадис. وعن أنس رضي الله عنه, бу Анас асгьаба хабарлай, قال أبو طلحة لأم سليم. Абу Талгьат деген гиши, асгьаба, оьзюню къатыны Умму Сулаймге айтды дей. قد سمعت صوت رسول الله, мен эшитдим Аллагьны элчисини тавушун, صلى الله عليه وسلم, ضعيفا, осал. Тавушу осал эди. أعرف فيه الجوع, шо тавушундан билине эди ач болмакълыгъы, ач болмакълыгъы. Бу Анас муну хабарлайгъан, оланы уьюнде турагъан Умму Сулаймны уланы, Абу Талгьат оьгей атасы бола. فهل عندك من شيء؟ Баягъы Абу Талгьат анасыны анасына айта, Умму Сулаймгъа: «Сени янынгда бармы ашатма зат пайхаммарны?» فقالت: «نعم», о айта, «бар», – дей. فأخرجت أقراصا من شعير. Баягъы оьзюню уьюндеги арпадан этилген бир жаплеклер, аш гесеклени чыгъара. ثم أخذت خمارا لها. Бу Анас хабарлай. Сонг бу Умму Сулайм, оьзюню анасы, оьзюню бир явлугъун алып, فلفت الخبز ببعضه, явлукъну ичине салып, ашны чырмады. ثم دسته تحت ثوبي, сонг мени опуракъларымны тюбюне къысдырды. Ма, шуну алып бар. Яшырып алып бара тура. Дагъы ёкъ чу, дагъы бар халкъгъа болмай. Пайхаммарны янгыз ашатма сюе, тойдурмагъа. وردتني ببعضه, шо уллу явлугъу бар, уьстюнден шо явуп, бир яшынгъанда йимик бара. Ашны алып бара айрыча пайхаммаргъа деп. ثم أرسلتني إلى رسول الله, шо кюйде мени Аллагьны элчисине йиберди. فقال لي, дагъы, فذهبت به, мен шону булан бардым. فوجدت رسول الله صلى الله عليه وسلم جالسا في المسجد. Пайхаммарны тапдым межитде олтуруп. ومعه الناس, оьзю булан бирче адамлар да бар эди. فقمت عليهم, мен оланы уьстюне барып токътадым. فقال لي رسول الله, Аллагьны элчиси صلى الله عليه وسلم айтды магъа: أرسلك أبو طلحة, Абу Талгьат йибергенми сени, деди. Къара, нечик гелгенсен деп сорамады. Аллагьу Тааланы элчиси билмейми, Аллагьу Таала ону юреклерин гёрсетмейми огъар? Абу Талгьат йибергенми сени? فقلت: نعم, мен айтдым дей, йиберген. فقال: أللطعام, ашамагъа чакъырма йибергенми? فقلت: نعم, йиберген. فقال رسول الله, Аллагьны элчиси айтды, صلى الله عليه وسلم: قوموا فانطلقوا. Дагъы къырыйындагъылагъа туругъуз деп къойду. Туругъуз деп олагъа да айтып къойду. فانطلقوا, олар барысы да тербенди. وانطلقت بين أيديهم, оланы алды булан юрюй туруп мен де тербендим. حتى جئت, баягъы бир алгъасап Абу Талгьатны янына гелип, Абу Талгьатгъа, فأخبرته, хабарладым. Бу бир-эки лепёшка булан болмай, кёп адам геле тура бизге деп. فقال أبو طلحة, о заман, يا أم سليم деп айтды. Баягъы оьгей атасы муну анасына, Умму Сулаймгъа айта: قد جاء رسول الله بالناس, Аллагьны элчиси адамлар булан гелген. وليس عندنا ما نطعمهم, оланы ашатмагъа затыбыз ёкъ чу бизин. فقالت, къара, Умму Сулайм айтгъан затгъа: الله ورسوله أعلم. Гелген буса, ай, Аллагь да, элчиси де яхшы биле бизин ашатма нейибиз бар, нейибиз ёкъ экенин. فانطلق أبو طلحة, дагъы Абу Талгьат, баягъы хабарлап айтды чы да Анас, геле тура пайхаммар деп. Абу Талгьат чыкъды, حتى لقي رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхаммаргъа ёлукъду. فأقبل رسول الله صلى الله عليه وسلم معه, шо Абу Талгьат булан бирче сонг пайхаммар уьюне гирди, حتى دخل, экиси де бирче гирди. Адамлар гирмеген гьалда. فقال رسول الله, Аллагьны элчиси айтды, صلى الله عليه وسلم: هلمي ما عندك يا أم سليم. Гьей, Умму Сулайм, къайда, нейинг бар? Гёрсет гьали, чыгъар гьали, деди. فأتت بذلك الخبز, шо Анасгъа берген шо чаплеклер бар эди чи, аш гесеклер. Шоланы муна гьана деп гёрсете Умму Сулайм. فأمر به رسول الله, о заман пайхаммар алайгьиссалату вассалам буюрду. Не зат этме буюрду? ففت, шо аш гесеклерин шо къомакъны ичинде къоймагъа. وعصرت عليه أم سليم عكة فأدمته. Дагъы шо аш гесеклеге Умму Сулайм дагъы да уьюнде бар бир гёнден этилген, ичинде майы бар, яда бал болагъан, яда май салынагъан, шолай бир дагъы зат чыгъарды къошмагъа ашгъа, бираз майлы этмеге, жабыры гетеген йимик. Салып шо ашгъа, ичип шо майын, майлы эте ашын. Дагъы, ثم قال فيه رسول الله, сонг Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шо аз-маз гесек ашгъа, шо майгъа да, ما شاء الله أن يقول, Аллагь сюйген бир затлар айтды дей дагъы, не айтгъанын англамагъан. ثم قال, ثم قال, сонг айтды: ائذن لعشرة, 10 адамгъа изну бер гирсин деп. فأذن لهم, олагъа изну берди. فأكلوا حتى شبعوا, олар ашады, гьатта бары да тойду деп айта. Субгьаналлагь, къара, бир-эки адамгъа тюгюл эсе болмайгъан зат. ثم خرجوا, сонг олар чыкъды. ثم قال, сонг къайтып Пайхаммар айтды: ائذن لعشرة, дагъы да изну бер 10 адамгъа. فأذن لهم فأكلوا حتى شبعوا, олар да гирип тойгъунча ашады. ثم خرجوا, сонг олар чыкъды. ثم قال, сонг къайтып айтды: ائذن لعشرة, бир дагъы 10 адамгъа изну бер. فأذن لهم, изну берди. حتى أكل القوم, шулай онар адам, онар адам гире туруп, саллай къавм, كلهم وشبعوا, бариси де ашады ва тойма да тойду деп айта. والقوم سبعون رجلا أو ثمانون. Шо къонакълай гелген адам ашамагъа гелгенлер 70 яда 80 адам бар эди деп айта. متفق عليه. Бу Бухари, Муслимде токъташгъан гьадисдир. Муслимни риваятында айта: فما زال يدخل عشرة ويخرج عشرة. Шолай таймады, 10 адам гире, 10 адам чыгъа туруп, حتى لم يبق منهم أحد إلا دخل, шолардан бир адам да къалмады гирип тюгюл эсе, فأكل, ашап, حتى شبع, тоюп тюгюл эсе. ثم هيأها فإذا هي مثلها حين أكلوا منها. Сонг баягъы шо чыгъарып алып берип тургъан затны ачып къараса, шо бар кююнде эди, бир де ашалмагъан зат йимик. Муслимни бир дагъы риваятында айта: فأكلوا عشرة عشرة, онар адам, онар адам ашады, حتى فعل ذلك بثمانين رجلا, 80 адам шу кюйде деп айта. ثم أكلا, Пайхаммар къачан ашагъан, къарагъыз. Пайхаммар, النبي صلى الله عليه وسلم بعد ذلك, шо 80 адам ашагъан сонг, وأهل البيت, уьйню есилери де Пайхаммар булан бирче сонг ашагъан. Къара, Пайхаммар аш деп чакъыргъан эди. Аш буса да Пайхаммар башлап асгьабаланы, шо анасы яшларын нечик ашата буса, шолай Пайхаммарны рагьмусу. وتركوا سؤرا, дагъы да артыкъ да къалды деп айта. Ва шо асгьабалардан къалгъан, суър деп айта, асгьабаланы, гьали, масала, къол тийген зат, ашагъан зат нечик бола? Свежий, бирев тиймеген аш йимик болмай чы. Шондан да Пайхаммар жийиргенмеди. Ай, шолай бусурманлар бир-биринден къуванма тарыкъ, рагьмулу болма тарыкъ, сююнме тарыкъ. Бир дагъы риваятда, риваят деп айта, бир дагъы передатчик гьадисни: ثم أفضلوا ما بلغوا جيرانهم. Сонг артда къалгъан затны хоншуларына да берди деп айта. Уьлешди. Муна гьана баракат, муна гьана Пайхаммарны муъжизаты, муна гьана ислам динни гертилиги, азны кёп этеген, Аллагь баракат салмакъны маънасы. Аллагьу Таала тавфикъ берсин англамагъа бары да бусурманлагъа гертини ва таби болмагъа. والحمد لله رب العالمين. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.